Tua Rav Eliashiv na. Rav Eliashiv hung penna chungchang thu sei leu hen. Numei khat hin von asop ni chu. Von asop ni dang lai khang chun ahet u chu na. Tui jong in a beres a hon le hung pot jing ho hi nailou chu. Gamla tah a tui gakhai uva, tui bel a aput uva, in a ahin polut uva. Numei kiti ni dang lai khang a inu teu, ipi te ho chu achanu a thei dan dan u chu. Numei khat in akisil ding ahi jong le lei alai thu ahe tai chu. Gemara khang lai a chu. Lei alai a pon tia hi apha a, akisil uve chu. Numei kiti chu. Rabbi khat chu amin kahaimil tan. Hiche Rabbi pa chu achanu. Tulai khang a pangal te kivon dan amel, amai vang chu tum lou na. Angong chen te atum ho na. Hiche a ho kitum e chu. Songkha jong chul dehduh, pum deh, pom dehduh a kivon ho khu. A figure kimu lou na. Hiche a kivon lai ho uva hi, nikhat hi pasal khat hin ahung e ti chu. Pasal khat hin pal kikah, fencing kikah hin, ong vang kah kikah hin, hiche Rabbi pa chanu chu hon sunga um chu ave e ti chu. Rabbi pa chanu chu iti kivon am, chanu a toh kivon ahi chu. Gal a pat a Rav pa hung phei chu, hung phei le a inu fencing a pat a pasal khat in achanu avet amu phat na chu, pet pet in achanu asamse e ti chu. Pathen lungset tah in kachanu lhagao hi ladoh jing tan ti chu. Hitobanga pasal ho vet mei mei ding, chonsetna ding ahi sangin atia, ahinkho ladoh pi jing in tia. Hichen gei a chu kiveng hi ve chu, inu te, ipi te ho chu. Hichong chu chanu a lou sah nalai uve chu. Ahivang halakha dungjuia chu numei chanu a toh kivon chu vet phal ahi chu. Chanu a toh hung kivon lou kalse chu vet phal lou. Vet toh. Hipa chu vet ni jing. Mu toh vet es di kha. Mu phal ti ni chu. Mu phal, vet phal lou. Hipa va. Mutar lirot na. Mutar lirot, asur lehabit ti chu. Lehabit hung kiti teng le lungsung tah a nagel pa hi. Hiche lehabit kiti chu. Namu jong chu lungsung tah a namu ahi chu. Nalungsung a nagel jong chu mu hitai chu. Vet mei mei tah a vet pal lap chu vet kiti chu. Imacha nagel phah lou ho chu vet kiti in tin. Vet phal, mu phal lou kiti chu. Ale tun, hiche numeinu jong chun gamlapi tah a tui gakhai chu, pon asop ta chu. Khut a sop na. Khut a sop lai ho chun, genthei tah a khut a sop in tin asop chai a hi apho ahi ta chu, tingban a pho, in mai a tingban a pho chu, a inkom nun ana chetan pi e ti chu. A inkom nun ana chetan pi in tin avon sese chu tol a kipha na na nen gam soh kei ta. Sun lhum kei a phat na lah a khat nun asoppi chu aman. Bailam cha khen ana suhnet pi chu. Sun langa nilhah langa hi aladoh dinga hung ahile, kavon ho gotante tia la dinga hung ahile, koi got ma lah a, bun nang lah a ana chil mat deh chu. Hiche numeinu chun ipi asei am? Peng am peng lou, koi nahiu ham, kavon hitia nasunen, tin jong apeng poi ti chu. Complain jong abol lou. Tulai Israeli Morokai ho hile kati o. Hoilai la sam ta ding o. Hicha chu, imacha complain lou hila, nilhah a ajipa hung lhun a jong hi, sei ding ham, sei lou ding ham ti lunggel anei e ti chu. Kajipa koma sei leng, lashon hara hi kit ding ahi, atin tin, sei lou in um tai ti chu. Sei lou a um in tin ajing langa hi a inkomnu hung a, ngaidam hung kithum e chu. Ngaidam hung kithum in tin, cha cha man ngaidam e chu. Angaidam in tin, lungthim tah a angaidam a, hiche jou jou a chu nao anvop in tin, von sopnu chun. Nao anei in tin, nao anvop in tin, anao chu koi hung peng am tile, Rav Eliashiv hung peng ahi chu. Ikhang uva dinga milian tah, miloupi tah na, Rav Eliashiv hung peng nu hi chu. Hichan gei a chu, thip phat jong um e ti chu. Pen phat jong um, thip phat jong um tin hi chu. Hitobang ma chu, Dvora themgao in jong. Dvora themgao in jong ajipa chu complain abol lou e chu. Am haaretz hi chu ajipa chu. Am haaretz kiti chu mo hin hin ho na. Mo hin hin ho. Imacha bol lou, na jong tong lou, Torah jong sim lou, Torah jong jil lou. Hiche tobang ho chu hin tin. Ahivang a Dvora in ipi asei am, ajipa complain lou hile chu. Mi jite toh atekah lou. Kajipa hi banga mi thase, mi jite afel a, afel thei jeng, kei jipa vang, ti nang asei kha poi ti chu. Seilou in tin ipi abol am, amatah kipan a, amatah in ajipa mitzvah bolna ding lampi agolpeh chu. Hiche jal a chu, vela chun hiche jal a jong chu, Devorah themgao in houin a, thaomei kivah chu avah hoilou jeh a, aphoton hoilou jeh ti nei chu, apetilim pa hoilou jeh, apatjang pa hoilou jeh a chu. Aman jong cotton a hoitah in hin sem inge katin, ken hin tudoh nange atia, aman hoitah a pat ahin hol jeh a, Friday seh niseh a pat ahol jeh a, ajipa gathahsah jeh chu. Ajipa gathahsah jeh, hiche jal a chu meidil a alutna dinga kona huhdoh ahi ati chu ajipa. Hiche a kona chu kijildoh intin, Friday ni le pasalte in numeite thaomei det ding, athaomei khum ho nottheng peh ding, athao sumdim peh ding, apetilim, akhaopa, koitupsa, gontupsa na koipeh ding ti chu. Ti chu pasalte mitzvah. Adet ding chu hile numeite mitzvah. Na. Hanukkah lai le, hung kile bul kit na, Hanukkah lai le chun numeite agoltup mitzvah. Pasalte adet ding mitzvah kit ahi chu.